servizio alla fine del kart cross, una leggera bagnata sulle zone esterne della pista. se manca molto poco per il termine. Concorrente numero 248, Barison Matteo.